Ora, e promé kos ta, mi no tin ku aseptá. Mi no tin ku aseptá kiko otro hende ta bisa mi. I by the way, abo konosé mi hopi años. Bo ta kere ku mi no a haña mi kantidat di hendenan ku kier stroba? Anto ami tin un filosofia. Mi ta wak nan manera baranka. Si mi no por pasa dor di nan, ok? Si no por pasa riba nan, mi no pasa bou. Mi, ey, ami ta yega i mi ta kana pasa tòg. Pasobra kiko ta sosodé? Wak, e hendenan ku kier stroba otro, ta pasobra nan ta pensa ku nan no por logra. Ke men, e ta un kreensia di nan. Ami no por laga nan kreensia di limitashon limitá ami. Mi tin ku sigui tòg. Mi tin ku lanta. Ok, anto dal mi mes un bon stofiá i sigui padilanti. Bo sa, na Aruba tin un dicho, ku ora ku un hende kai den lodo, no, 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 ami a kambi'é. Mi di, bo, mi ta kai den lodo, mi ta lora den e lodo, mi ta lanta, dal un bon baño i mi ta sigui. Kla. Bo, bo, e, bo sa kiko bo mester? E palabra ta resiliensia. Ora ku bo ta resiliente, bo ta bounce back. Berdad cu nan por pone saca bo sa pia laga bo trompica? Un ta nada, mi por cay, pero sin ke mi cu a mester keda einan. Mi semper tin e choice di lanta bek y sigui padilanti. Y esey tur hende mester sa, pasobra esey ta un creencia di limitacion cu otro por stroba bo. Ami semper ta bisa, tin biaha nan ta cera e porta dilanti, nan ta nan ta cera tres cuatro bentana, pero nan ta lubida un. Anto ami ta drenta, un bentana mi mester pa mi drenta. Mi no mester ful e cas abri, pero drenta mi ta drenta.